Miss Grand International 2015 is Miss Dominican Republic. Good morning, welcome to the show. Anya Garcia นะครับคุณผู้ชม Miss คุยกับอาเนียอย่างนี้ดีกว่า Grand International. Would you like I to love step you. up a little? This is Miss Grand นี่คือ Miss Grand อันนี้ Miss Crat Miss Crat Grand Miss Crat เฮ้ยหัวล้ออะไรขนาดนั้น Miss Cat กันอุ้ยสวยมากเลยค่ะ You're so beautiful Thank you เพิ่งคว้าตำแหน่งเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับคุณผู้ชมนี่สวยจริงๆ สูงมากอ่ะ คุณกินอะไร How tall ถามดีกว่าว่าสูงเท่าไหร่ How tall are you 1 meter 84 1.84 ก็184สูง184 กิ๊บสูงเท่าไหร่คะ How tall are you I can't remember หรอ I can't remember เลยอ่ะ All right, now let's talk about your the comments that you gave this weekend แต่พูดถึงนี่ก่อนดีกว่าสิ่งที่คนฮือฮาก็คือคำตอบนะครับที่อาเนียให้ไปนะครับจากคำถามที่ว่าอย่างนี้ครับบุคคลใดคือผู้มีอิทธิพลต่อชีวิตของคุณมากที่สุดเพราะอะไรนะครับอาเนียก็พูดถึงความเจ็บปวดที่สุดในชีวิตของเธอบอกว่าคุณพ่อเป็นผู้มีอิทธิพลในชีวิตของฉันนะเพราะฉันคือผลผลิตจากการถูกข่มขืนนั่นเองนะครับ All the press are interested in your answer Yes. This past weekend. Now, what made you tell them that story? Well, I had shared the story in the past when I was competing for Miss USA. I shared a little bit about my story about being homeless and being a product of rape. But I know that not everyone watches Miss USA. And it was more of a spur of the moment answer. I thought it was really important, especially being under pressure. I wanted to show the public and I also wanted to show the judges that if I was appointed Miss Grand International, that I was going to be serious about the cause. And the only way to do that is that you have to believe it in yourself. You have to believe it in your heart that this is real and true to you. So so one of the campaigns is stopping or encouraging to stop the war, conflict, and violence. And rape is violence. It's assault, and it's not okay. It's not something that someone should do. But if it wasn't for his act, I wouldn't be here. So I thought it was important for me to share that with everyone and for everyone to know that I forgive that man because I wouldn't be here if it wasn't for him. And it's the only way that I can live my life in peace. ความรู้สึกโดยรวมก็คือว่าเมื่อตอนที่เขาถามเนี่ยก็รู้สึกอย่างก็ตอบอย่างนั้นเลยแล้วรู้สึกว่าตอนที่เขาประกวด Miss USA ต้องบอกว่าเคยประกวด Miss USA ได้รอง Miss USA นะครับคุณผู้ชมนะตอนที่ตอบเนี่ยคือคิดว่าคนก็คงอาจจะไม่ทราบเรื่องนี้มากเท่าไหร่นักพอมาที่นี่เนี่ยก็รู้สึกว่าคำตอบของเธอเนี่ยมันจะสามารถโดนใจหลายๆคนได้ก็เลยนึกถึงคุณพ่อเป็นผลผลิตของคุณพ่อคือคุณแม่โดนข่มขืนแล้วก็เลยรู้สึกว่าวันนี้เนี่ยอยากจะให้คนทั้งโลกเห็นว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนี่คือสิ่งที่เธออยากจะพูดถึงนะครับเรื่องของความรุนแรงเรื่องของการข่มขืนนะฟังแล้วรู้สึกไงบ้างดีนะ คนลุกเลยอะนะ เขาบอกว่าเขาแบบต้องยอมรับแล้วก็จะได้อยู่กับตัวเองแบบอย่างมีความสุขเขาเหมือนแบบอยากจะให้หยุดแบบสงครามการข่มขืนหรืออะไรทุกอย่างความรุนแรงด้วยการที่แบบให้อภัยว่าให้อภัยเจ๋ง We love your answer Yeah, เราชอบคำตอบของเขามากเพราะ แบบ ฟังดูแล้ว positive thinking มากอะดีมาก Yeah, it's very positive. Yes, I like to be positive. I do. คือบางคนอาจจะฟังว่ามันเป็นลบหรือเปล่าไม่ใช่นะเป็นการคิดบวกอย่างมากและให้อภัยคุณพ่อด้วย ใช่ But you do forgive your dad. Of course. right? I wouldn't lie. Yeah. ก็คือให้อภัยคุณพ่อด้วย เขาบอกว่าถ้าไม่มีคุณพ่อเขาก็ไม่มีชีวิตอยู่ทุกวันนี้ไม่มีเขาวันนี้ แต่ว่าเขาเนี่ยเติบโตมาด้วยคุณยายนะเป็นคนเลี้ยงเขากิ๊บก็เลยจะถามเขาว่าแล้วทำไมเขาถึงไม่ยกให้คุณยายเนี่ยเป็นไอดอลของเขา Okay, your grandmother was the one who took care of you when you were young, right? Why don't you call her as your idol? Oh, she is. She is an idol in my life. Your dad is the most
No, it was more of a. So the question was, who was the most influential person in your life? Okay. And I've always shared. I always share on social media. Anytime I have to present something at school, I always say my grandmother. Yeah. And I didn't want to already say an answer that everyone has already heard, because I think everyone knows that my grandmother is my inspiration. She is my example. She is the reason for me being who I am. And I think that that's important for everyone to know that if it wasn't for her, then I wouldn't be the woman who I'd like to become. คุณยายเนี่ยนะคุณยายเนี่ยเป็นเหมือนกับแรงบันดาลใจให้กับเขา ค่ะ นะเป็นไอดอลจริงๆแหละก็คือคุณยายนะครับ ใช่ ท่านเนี่ยเป็นบุคคลซึ่งทางเขาเองรู้สึกว่าเขารักมาก แต่ในเวลาเดียวกันคุณพ่อหมายถึงว่าคุณพ่อเนี่ยทรงอิทธิพลของเขามาก อิทธิพล มันต่างกัน ใช่ มันต่างกัน เขาก็บอกว่าแบบที่เขาเป็นแบบทุกวันนี้ได้ก็เพราะว่าคุณยายนี่แหละ ใช่ ทำให้เขาเป็น นี่แต่ว่า น่รัก ชีวิต เนอะ ชีวิตของผกผันมากเหมือนกันนะ เพ จริง ราะว่ามีช่วงหนึ่งของชีวิตที่เขาจะต้องไร้บ้าน เดี๋ยวมาถามดีกว่านะคะว่าเกิดอะไรขึ้นในช่วงนั้น We heard that you used to be homeless too and could you please tell us about like what happened Sure. We've been homeless quite a couple of times. It wasn't just once or twice. We've been homeless more than 3 times. 3 ครั้งแล้วนะ Oh my god 3 times Yes. โอ้ We lived in a car for on and off for a long time. เขาอยู่บนรถ grandmother's ด้วย van. นะเขาอยู่ในรถกินนอนอยู่ในรถ ใส่อยู่บนร คือ ถ เคยกลายเป็นคนไร้บ้านเนี่ย3 ครั้ง กินนอนอยู่บนรถ In the United States. ที่อเมริกานะครับ Yes, because my grandmother couldn't afford the rent. เพราะคุณยายไม่สามารถจ่ายค่าเช่าได้ She was a single mother with 4 children. เป็นแม่ซึ่งมีลูก ลูก 4 คน ขอแปลอย่างนี้เลยนะครับคุณผู้ชมจะได้ไวๆAnd after the economy, the depression that happened in the United เศรษฐ States, กิจซบเซาปุ๊บ my grandmother no longer had her business running. คุณยายก็ธุรกิจก็เจ๊งไป So I had to take on 3 jobs while in high school, but that wasn't enough to afford everything. เรียนมัธยมก็มีรับจ็อบ3 งานด้วยกัน งานเนี่ย And my grandmother doesn't speak any English, so Yeah, because of the ภาษาอังกฤษ English ไม่ได้ barrier, it was really hard to get a job. คุณภาษาอังกฤษไม่ได้ก็เลยคุณยายนะก็เลยรับงานไม่ รั ได้ บงานไม่ได้ So we were in and out living in my grandmother's van. It was also during the winter time, so it was very cold. And this would all happen during high school. And we were just homeless not too long ago. So Miss USA happened this past June. Once Miss USA ended, which happened in Baton Rouge, Louisiana, when I returned, we didn't have a home to go to because we lost it because my grandmother couldn't afford the rent. The landlord wanted to increase it, and we didn't have the money to pay more. จะบอกว่าตอนที่อยู่ที่อเมริกาเมื่อไม่นานมานี้ ค่ะ เมื่อปีที่แล้วตอนที่ประกวดนะฮะ พอจะกลับไป ตอนมิสยูเอสเอตอนนั้นเนี่ยจะบอกว่าตอนกลับไปบ้านไม่มีบ้านนะครับคุณผู้ชม ปีที่ผ่านมาไม่มีบ้านนะฮะเพราะว่าเศรษฐกิจแย่มากเสียบ้านไปนะครับคุณยายไม่สามารถที่จะมีมันคือไม่มีตังค์อย่างนี้ดีกว่า ต่างมาจ่ายค่าเช่าบ้าน How are you doing now แล้วตอนนี้เป็นยังไง Well, now I have a residence here in Thailand, but after returning to from Miss USA, we had to move out all of our things. We put it in a storage, and my uncle, which was my grandmother's son, he's one of the 4 who still live in the United States, and he was able to get a small apartment. So my grandmother lives with him now, and I'm here in Thailand. ตอนนี้คุณยายก็ย้ายไปอยู่คุณลุง และตอนนี้ก็คือจะได้มีโอกาสอยู่ในเมืองไทยเพราะว่าการที่ได้รับตำแหน่ง Miss Grand International เนี่ยก็จะได้ใช้ชีวิตอยู่ในเมืองไทย 1 ปี Welcome to Thailand Thank you. No, we're gonna take good care of you. We're gonna take good care of you. เดี๋ยวเราดูแลนะ You have a friend in us เราเป็นเพื่อนกัน โอเค ยินดีค่ะ I want to know โอเค แปลภาษาไทยก่อน ภารกิจที่เขาต้องทำ เพราะว่าเขาจะต้องมาอยู่เมืองไทยใช่ไหมคะ เมื่อกี้ที่ถามเขาก็เลยอยากจะรู้ว่าภารกิจที่เราต้องทำที่เมืองไทยเนี่ยมีอะไรบ้าง โอเค what are the duties that you have to complete in Thailand Sure, it's not only in Thailand. So our campaign is to prevent, stop the war, conflict, and violence. And my duty will be visiting a minimum of 10 countries to spread the message of peace. อ๋อ Yes เขาไม่ได้แค่จะทำภารกิจปฏิบัติภารกิจที่เมืองไทยเท่านั้นนะคะ เขาจะต้องไปปฏิบัติอีก 10 ประเทศด้วยกัน แล้วก็เพื่อที่จะรณรงค์ให้หยุดความรุนแรง แล้วก็เกี่ยวกับสงครามด้วย เผยแพร่สันติภาพ ใช่ แล้วในเมื่อเขาอยู่เมืองไทยเดี๋ยวมาถามกันดีกว่านะคะว่าเขามีแพลนหรือมีอะไรที่วางไว้ที่เกี่ยวกับการช่วยเหลือเด็กสตรีและคนชราที่เมืองไทยบ้างหรือเปล่า เกี่ยว นะ กับ คะ ความรุนแรงนะ Do you have any plans to support ladies, children, and old people in Thailand? I'd like to support as many people as I can and be an influence in their lives, especially when it comes to women. Yeah. Having this position, I think it's really important because I know people have
this cliche Yeah. or this stereotype that being a beauty queen only involves beauty physically and not mentally. And I think it's important to send the message that you're more than just a pretty face. And so I'd like to be an inspiration and example for all women, not only here in Thailand, but all around the world. Yeah, so good. จริงๆ เขาก็อยากที่จะช่วยทั่วโลกคือ ค่ะ ในเมื่อเขาอยู่ในตำแหน่งนี้เขาไม่อยากที่จะให้คนมองว่าเขามีแต่ความสวยนะจริงๆ แล้วเขาอยากที่จะช่วยทั้งเด็กสตรีและคนชราทั่วโลกเลยนะคะ เราได้รับพลัง น่ารักจังเลยเนอะ เต็มๆจากอาเนียไปเลยนะครับเช้า and they just told the viewers that we are so inspired by you and Thank you. what you've been through and what you've said this past weekend and you answering all these questions these tough questions this morning today เช้าวันนี้เราฟีดป้องคำถามหนักไปนิดนึงนะในช่วงเช้าแต่ว่าตอบได้ดีมากเลย แต่ว่าคำตอบของเขาเนี่ย โอ้ ช่วยให้เป็นแรงบันดาลใจ ใช่ ให้กับใครหลายๆ คนอย่างมาก นะ บอก so เลย Halloween's coming up Halloween ใช่ไหมวันที่ Yes 31ถามที่เขาจะแต่งเป็นอะไร What are you gonna be wearing I want to be Superwoman. Superman for Halloween Yes. ใช่บางคนเขาแต่ง you gotta be a ghost or goblin No. จะเป็นไม่เป็นผีคุณผู้ชม จะเป็น Superwoman วูดดี้ Okay, อยาก okay. Einstein. I can be Einstein. ไอน์สไตน์ No, you don't know who it is? Einstein Yes, he's green, Oh. and he has something in his skull. อ๋อไอ้นี่ไงที่มีไอ้ตัว Frankenstein Frankenstein ดีนะ Yes I can ดีนะที่กองประกวดไม่ถามเรื่องนี้ไม่งั้นตอบผิดแน่นอน I said lucky you that the pageant didn't ask you about this I know. Frankenstein and Einstein you would not have received Well, this clearly, title I like smart individuals. นะเดี๋ยวขอแต่งเป็น I want to be Chucky Chucky. อยากเป็นอะไรอยากเป็นอะไร thinking about it เ คิดอยู่ค่ะว่าจะแต่งเป็นอะไรเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยรอดู ข กั อน บ ละ คุณ กัน เขาดีกว่านะครับ โอเค Thank you so much for coming Thank to you the so show much ขอบคุณ for นะครับ having me. ขอบคุณนะครับ ขอบคุณค่ะ คลิปจบแล้วครับ ตอนนี้คุณสามารถที่จะกดปุ่ม subscribe ตรงนี้ เพื่อจะดูคลิปอีกมากมายใน Woody Talk Channel ครับ กดเลยค่ะ กดเลย อ้าว เขายังไม่ นั่งมองหน้าทำไมคะทำ เอา ไม ทำไม ไม่กดอะคะ กดตรงนี้ กดเลยครับ เอาแจ็ค กดดิ ไม่กดก็ปิดเครื่องไปเลย อ้าวไม่กดห้าม กดเอาไม่เอา กดเดี๋ยวนี้เลย จะไปง้อเขาทำไมอะ กดเดี๋ยว ไปดูรายการอื่นไป ไม่เอากดเถอะ ไล่ออกเลยคนเนี่ยกดเลยค่ะ กดก็ได้ กด